Hello, my dear friends, Haruki-san, Fumiko-san. We are here in Japan, this time July 2016, kind of celebrating 30 years of Japanese training of body psychotherapy. So, long time ago, me and Fumiko, we started this school, and Haruki-san, you were in the first training group. Now you are director of the school. Long time has passed, and psychotherapy changed a lot in Japan, I think, in the last 30 years. はい、ルーベンスです。お友達のふみことはるきに今ご挨拶しています。それで、この2016年の7月、この場でボディサイコセラピーを日本に導入してから30周年になるということをお祝いしています。私が日本に来てから30年なんですけれども、その間にボディサイコセラピーというものも大いに変容しています。それについてこれからお話したいと思います。特にそれは日本においてっていう感じですか？変化したっていうのを感じますか？ So do you feel any transformation or any change in Japan? Well, when I came to Japan first time, even in Tokyo, there was a lot of difference between, I think, in between the Japanese people. So I think Japan at the time, it's not that Japan lost the tradition, no. Japan still have a lot of tradition. そう日本におけることを今お話ししようとしてるんですけども、例えば日本に最初に来た時のことを思うと、個人においてもすごく変化があると思います。というのは日本はまだ伝統を失ってはいない伝統を持ちながらもその中に変容が、現れています。Certainly, in psychotherapy, 30 years ago, it's much different than what it is today. Because I think 30 years ago, psychotherapy was not so much expanded in Japan, and especially body psychotherapy I think it was very new, and the Japanese culture was just getting to know about that. And I think nowadays it's much more well known. そうですね、心理学、心理療法というものについて考えてもすごく変化があると思います。まず30年前には日本においては心理療法そのものもほとんど周知されていなかった。とりわけボディサイコセラピーは全く周知されていないというのが現状だったんですけれども、最近は日本でも少しずつそれが取り入れられ、かつボディサイコセラピーに対する認知も増えてきていると思います。一方でそのことが、同意ができる部分とまだまだって感じる部分と両方あるんですよね。So in one place that I agree with you is still there is a lot of room to improve. でボディサイコセラピーだけじゃなくて30年前だとそのカウンセリングにしても心理療法までいかなくてもカウンセリングにしても行くことにすごい皆さん抵抗があったりとか、でも徐々にそれはもうこの30年経ってその30年前よりは気軽にカウンセリングとか心療内科に行けるような、環境が整ってきたと思っています。Yes, I agree with you. About 30 years ago, not only body psychotherapy, even the counseling or psychotherapy was not well known in Japan, and there people have some resistance going to. But nowadays, people are getting more freedom to go to the counseling or some medical. Somatic medicine or not to body psychotherapy, but at least much easier for them to get psychotherapy. Yes, I remember, for example, for me, in my thoughts, I didn't come to Japan only to teach. I came to Japan to learn, and to learn a lot because our cultures are very different. そうですね、私についても言えるのは、私はボディサイコセラピーあるいは心理療法を教えに来ただけじゃなくて、もう学ぶためにも来ていました。私にとって日本というのは全く新しい分野だったんです。But for example, I know in the Japanese culture, physical culture is millenary. It's lots of many years of traditional of physical work like martial arts,
like yoga, like meditation. So the body was very much present in Japanese culture, spiritually, very much spiritually, because, for example, martial arts is not only martial arts, is also philosophy, right? So this is very important. Yes, okay. そうです。ボディに関して日本っていうのはすごい伝統を持っています。例えば武道、それからヨガ、あるいは瞑想というふうに体っていうのは日本の文化にすごい根付いています。でもそれは単なる体だけじゃなくてとてもスピリチュアルなものを含んでいる。例えば武道を例にとればそうです。And for example, spirituality was very much developed in the Japanese culture. You know, like not only meditation, but Buddhism, Shintoism, and all the spiritual traditions, all the philosophy behind Buddhism and Shintoism that were very much rooted in Japan, even if it came from China or India. It's very much rooted in Japan. So we could see this physical part and this spiritual part, you know. But what I missed when I came here for the first time was just the meeting, the union, you know, that brings both together and kind of develop equilibrium, a rhythm between physical part, spiritual part, and emotions. Okay. You know? もう忘れそうだわ。そのスピリチュアリズムっていうのは日本にはもうずっと根付いています。単に瞑想とかじゃなくて、例えば仏教、神道というものがもうそれを背景に伸びてきています。もちろんそれが中国から伝わってきたものであっても日本の中でそういうものがある。ですから私は日本に来た時はスピリチュアリティとその体、フィジカリティっていうのはあるっていうのは分かったんだけども、日本の中でかけているのはそこにある一定のリズム、その中を取り持つということ、そこに仲介としてあるのが浄土で、浄土、体、そしてスピリチュアリティというものがどのようにそこの中で平均を取っていくかということが、日本の中でかけていると思われることでした。この辺りになると僕もすごい探ってることなんですけれど、その結局西洋から持ってきたものをいかにその日本の文化とか精神構造にこうマッチした形にしていくかということはとても興味があるんですね。So this is also what I'm exploring. What we have brought from European culture, how to base it, how to ground it in our 日本の文化の中で。文化とか精神構造。in Japanese culture and also our mental structure. Yes, I think this is very, very important, especially nowadays. This mix of cultures, this mix of civilizations that we are having now in the world, you know, and sometimes that differences they create a lot of problems, and sometimes that differences they create a lot of similarity, unions, and getting together. So we have both sides, you know, in the same situation. そうですね、全く同意します。西洋と東洋の融合というか、そこのある違いというものがでもその違いの中で、問題が起きることもあれば、その中に共通性、類似性というものが見出されて、そこから私たちが何かを見つけていくということも今世の中で起きていることです。大きな流れの一つです。一方でそのさっきの話に戻ると、ボディサイコセラピーが前よりは日本に根付いてきた感じはあるんですよね。ただこれからもっと広がっていくためには、その日本人にもっと合った形にしないと広がりにくいかなっていう感じはあります。On one hand, I agree that body psychotherapy is becoming more popular in Japan, but at the same time, in order to ground this body psychotherapy idea into Japan, that we need to modify or to transform it more appropriate for Japanese people. Yes, there's one important thing, you know. I think body psychotherapy, we are, besides you are Japanese and I am Brazilian, or the Europeans, or the South Americans, or the North Americans, we are all human beings, you know. And in the field of the human beings,
we have lots of similarities. Yes. So the culture makes a difference, but in the body, our body are the same body, even if we look different. No, our body are the same body, and by being the same body, we have lots of similarities in how we feel the world, how we sense the world. No? Even if our cultures are different. No? So look, yes, please. Sorry. もちろん私たちはヨーロッパ人、私がそのブラジルから来て、君たちが日本人、あるいは西洋、東洋、あるいは南米、北米、いろいろな違いはあります。でもそういう違いはあるにしても、私たちが共通に持っている体というのはみんな同じです。文化の違いを超えて私たちは同じ体というものを持っているというのは、外界を同じように感覚し、外界を同じように感じる力があるということがベースになると思います。For example, if I remember one particularity, as I am coming from Occidental civilization, individuality in the Occident, especially in America, in America, I mean from the north to the south, individuality is something, the ego is very much, they have a lot of importance to the ego, But when I came to Japan, everything I knew by theory, it was reality, So life in community in Japan was much more developed than in the Occident. So people, to be in a group in Japan, it was something very common. And to be in a group in America is something different. So one of the things that I noticed at the time was the difficulty of the Japanese people to have an individual self. Even the most important psychology at that time, it was a Jungian psychology, and Jung looks the world in an archetypal way. So it's very much different than the individual way. Sorry. 一つ私が来たそのアメリカ、その北米南米を含めて言えることは、個人性、インディビジュアリティというのがとても重要視されていたということで、そのグループの中における個人というものはそんなにコミュニティとかの中における個人というものよりも個人が重視されていた。だから日本に来た時には個々の人間というよりはコミュニティの中にいる一人一人がとても大切にされているから、その中で存在するということがある意味を持っているということにとても感銘を受けました。そして、西洋の、当時私が来た頃のその心理療法のメインになっているのが、例えばユング派の心理学だとすれば、ユングの考え方の基本になっているのはアーキタイプ、原型ということです。So after 30 years, I feel individuality is much more accepted in Japan than it was at that time, but it was not easy. So it's nice to know how do you feel about that? そうですね。30年経って今個人性、インディビジュアリティというのが日本にもっと根付いている、受け入れてもらっているという現状を感じています。それについて、あなたはどういうふうに思いますか？まず一つは僕たちが同じ体を持っていて、で同じねその感覚を持っているというのは本当にものすごく同意するんですね。だからこそいろんなトレーナー、国からいろんなトレーナーが来て日本人に関わることによってやっぱり同じような反応が起きたりとか、皆さんが変わっていくっていうのをもうずっと体験しているわけですよね。そこは本当にもう本当に完全に同意します。Sure. First, that I agree with you that we have the same body, the same sensation and same emotion, and that's why that when we invite many trainers from all over the world, that we can feel and sense in the same way. So in that sense, I completely agree with you on that point. この僕たち、まず日本に関して言うと仏教とか神道っていうようなものがベースにあったりとか、あるいはこういうここはねその西洋的な建物だけれども、もう何百年もの間に紙の文化というか、そういう気配を感じるようなことをずっとしてきた。だからそういうような伝統というか環境による影響がかなり影響していると思うんですね。Okay. So Japanese culture is based upon Shintoism and Buddhism, and
here, this building is not a modern one, but our Japanese culture is based upon some kamite, paper. Paper. You mean based upon the paper culture. That means that there is some not clear presence, but some of the unclear presence behind the paper. The kind of sensation has been dominant in Japanese culture. Can you explain a little bit more about it? もうちょっと例えば、障子のによって部屋が分けられていくので、はっきりした境界があるわけではないわけですよね、日本の元々の家っていうのは。So, for example, that Japanese each houses are divided by paper screen. So, by this thin paper screen, the rooms are divided. This kind of thing. Yes. So the space is not clearly divided. Yes. それが僕たちのやっぱりその人との関係にも及んでいる感じがするんですよ。 So I'm sure this influence our relationship with other people. それが今はその 2x4 とか 2x6 という形ではっきりしたバウンダリーが家の中にもできている。So nowadays that Japanese houses has a clear boundary by 2x4 and 2x6 system. 例えばクライアントさんで、お母さんとかに、思春期の時に勝手に部屋に、ね、入られたっていう文句があったりすることがあるんだけれど。So some client complained to me that their mother invaded into the room without getting any permission. Well, that's very new, isn't it? それが単にその母子関係のことだけではなくて、何かその住まいの環境が変わったことによって気配が感じられない、どうしよう。でも西洋的な個人主義があるわけではないので、責任を、ちゃんとその子供に与えることもできなくて、すごいそこで迷ったりと混乱起きてる感じです。This is mainly coming from the change of the housing system, because before that there only the paper screen dividing the room, that so we can see someone is over there, we can sense it. But now with this 2x4 clear boundary, there is no such sense. So the mother or the kids themselves cannot deal with this Yes. so clearly. Yes. Well, I think who is changing the houses today are the Japanese people, that are doing new architecture. But always we can see something important on that, because I remember the time of the paper walls, which fascinated me very much. It was exactly the respect you should develop to be together with other people in the same home, in the same environment, even if you have a paper wall. So that respect was very clear and very strong. But at the same time, the paper wall does not give security enough for you to be in your space without feeling being looked at, being observed, being sensed by the others in the home. So you have to behave in a certain way that you that are in the room respect the others that are in the house. So it limited a lot the possibility of expressing yourself, your emotions. そうですね、障子の文化っていうのはある意味とてもいろんな意味を含んでます。というのは、日本ではその一つの家で障子を隔てた中にみんながいるということを常に念頭に置いて、住まなきゃいけない。例えば自分がある部屋にいても隣あるいはどこかにいるのは障子を隔てたところの人間なわけで、常に誰かから見られているという可能性があるので、たとえ自分の部屋にいるにしても自分は見られてもいいような適切な行動をしなきゃいけないというような制限というのが常にかかっていたと思います。だからこそそういう西洋的な個を確立するっていう部分の大事さっていうのも分かってるんですね。ただそれを西洋をそのまま持ってきて西洋の個という概念をそのまま生かすっていうのはどうなのかなと思ってしまうというか。I agree that so that what we need the difference of the changement of the houses system, that we become more
our individuality is being more respected. But at the same time, I think that to bring this idea of individualism from Western philosophy is okay or not? How to deal with it?